Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Pejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Nampi ingnar Edison Kro ahem kephalangno tekang ajok ongdung hem hormu hortar kanahokdun. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun pon thekji aphan KCS Langhin Havar Amei atum pen tirikam keseng pon. Sankardev Shishu Niketan School along semi Lothanbang Arani mesen pen ketalon pachun pon. Mohon Hanse aphan lo kethan cheng abangphu a headmaster Muhiram Ronghang ahem an humri damsi karcho dam. Bokajan AYCP atum pen APDCL smart meter aputhak ingsamjin pen kachesong pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha 25 Borjan MAC constituency keparlo pon Bokajan town adung herlong kedo Sot Riso arong along adap porphai 3 ra minute 30 apor malom adap 14 apor ingnam ingnar todam paksi tengkheng damdun. Ingnam ingnar kethengkheng dam ahut Sot Riso arong along eton ahem amekar Edison ahem abangke phalangno tekang-etlo. Lapen alanglitum pen kachobirti pon ason amung do-an semi nahokdun thailo. Ingnam ingnar pen hem kephalangno bom ahut semi Edison Kro hem sitame hem arlo si do-et. Aphrang si pajokji aphan kaprek anat arpong thengprinsi hong an nangbarlonglo, kopai kemesen ajoksi monit atum abangke areng huksodun abang avelang. Bonsemi ongdung hormu hortar abangke nahokdun laplo pusi Edison Kro pen pachini pon. Aporlo, keben ingnar ke bang ta do, jon pho throk bak do, anke gila hem si kevang kevanglo, neli hem nangketek abangke, nangpale ke jonvet nangpale abangke, nelitum ta kepran ta kejok bor-ilo. Langlo mane pindang pensi ketur ketur si kekat huanlo nelitum ta kejok bor-ilo. Ini baji 3 ra dhalo thengpo anlo. Thenglo an kehung ta un-e. Bang ingnar ta lasi forest ta ingnar do chinilo. Tame itum ta bang veng chelangle apor mo. La cholom ta than thanlo bang, laso kephong bang tame ingnar dam-et aphi si vang rong titi alo he lamang he. Puna ingnar do pu atum ta chinilo do aphrang phrang ta. Tame atum ta chevang veve ason le he. Lasi nelitum aphan jo hem ta phalangno laplo si council pen pini ason ba kerap long asonte mesen choningrilo plang ne. Neli men Edison Kro. Dak arong ke Sot Riso lo. Ingnam ingnar atum Sot Riso arong along eton ahem amekar kephalangno tekang pu birta longsi ingnam raikom atum ta adim aklong an pale damsi kelang chari asai deng ponlo. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Adap adap aphrang nelitum aphan information nangpi-iklo he. Je tove ajo habit ingnar. Tove ajo kalo, adap adap baji 3 ra chitim malom habit ingnar ejon vang ama dak Sot Riso eton amekar ahem vang phalang arpong vungkang vang. Ke la hormu hem arlo hormu ta penang an hijikang pu ajoine si nelitum nanghumrilo. Nanghumri pen thek-ik longlo, je ingnar lapu vang, hem nangketek abang ejon si vang jot pu. Ke ari atum abang ke la thak atovar pen dam-ik lapu. Lapu dambom thu church ihum do church abang ta sapo arpong abang vungkang-ik pai. Ya lo. Te laso ahavar along apre apre laso lakan ya, pura laso patang nangteng ketene state game tu. Oh, nelitum abang ke la elephant deputation squad selam-iklo je nelitum jongsi menmen lidun thekthip lote haladak rong asor atum pen isi protection aphan kiba bom som lason torch light hai hai ta kipi do, lasi penang an ke sonsi ronlo ingnar prone area an ke ingnar ke rang kerbe raju abang ke. Si nelitum lidun thekthe an ke halatum si control tol. Along abang, along pen along pudundedet tik ta dodo he. Chinidun-ik-edet ta dodo. Lasi un an ke la awareness abang ta pi-ikbomlo. Anke non nelitum ahin pen WWF atum pen ta lapu chingki chingvailo non rat pen chingvai pado-ikji, kopi pisi keklem keklemkle kemeji ma, ingnar pen kosonsi chepajok-ikji ma, lahai alam ta chethan chimumpo pusi nelitum ahin pen isi mesen arni thik pon-ikpo pusi kibai-iklo. Te pini laso, mane la kepove atum aphan ke nangtum ne akerap. Oh, nelitum ahin pen non amat ke la tatkalin sahajjo pupu, immediate fund pupu hedi. Laso aphan sapo 2000 vet tame amekar aphan abang pikang-ikpo. Kedamtang Chiti niphai pho arni Phrekjam School along pen semi Lothanbang arni ketalon pon ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Borthol Sankardev Sishu Niketan along pen semi Lothanbang arni talon pon. Sankardev Sishu Niketan School along kacharlibom klimsomar asarpi aso abra lapen Lothanbang atum anta chetongdun pensi lunkan lapen jumesen jumesen alam tham chemum ponsi ning arong pensi labangso Lothanbang arni mesen pen talon pachun pon. Borthol Sankardev Sishu Niketan along sitame Lothanbang arni talon bom vangbomsi penang 2024 an abangke ingdeng nerkep an apharman semi talon pon longlo. Laso Lothanbang along kachetongdun arat atum pen jongsi ning arong lapen ning sampon lo lup tangte labangso ketalon pon mesen angthek lo pusi alanglitum pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Chengsi Karbi Longri Abirta aphan kardom pajir-iklo. Ahok lo pining nelitum Sankardev Sishu Niketan along ke ningkan nerkep si dobomlang pining. Amatsi nelitum dak katalon ke nelitum jongjong abang ke me-olo pusi theklonglo. Amatsi tame laso kangsai ke dak ajak parents atum kevang do, guardian kevang do, latumsi bang ingsai po. And I would like to request Tengmir mother to come on the stage and dance. Nelitum jongjong abang ke lapulo, me-olo pusi nelitum chetheklonglo. Jongsi ajahak atum kepu lason. I would like to request Angel mother to come on the stage and dance. Katalon, Teachers Day katalon menailo pu. Jongsi ladak along chethanglo putangte lake kelang atumsi chinilo ba hadak hadak pen kamunthi dam pen jongsi mesenlo putangte nelitum alanglitum aphan ansose ahirjume piji lapen ansose me alanglitum setame ahirjume nangpapidun nang je ansose nelitum mo aningkan ningkan setame talon pon pameji aphan arnam ahirjume nangpapidun nang. Lalo mesen a-question lo labang ke. Nelitum lasonlo ning kamatha ke je aningkanvang pusitame nelitum teachers, parents lapen student. Parents atum aphan kehang athe abang ke lapulo je alanglitum a-osomar atum dak nangketoidun. Lasi alanglitum a-osomar atum aphan, alanglitum a-osomar atum ko-ansi ka-performance me ma. So nangpachelangdunji aphansi nelitum penang an a-parents atum aphan hang lapen pini lethot sitame penang an a-parents atum kevanglo lapen neli ning arong pikhang yanglo. Pini asonsi aningkanvang ta alangtum nangketongdunte pusi nelitum alangtum aphan choningri. Ahok lo, lata isi mesenlo, athema isi school along pulotangte. School along ke osomar ahin ahin pen ta vang. Lapen ahin ahin pen kevangji ajok alanglitum a-parents atum abang ke school along jetoidunpo. Laso school along ne osomar kosonlo, ko-anlo kethek kethekthe. Lapu abang ke lahai helo alanglitum mane amek renglor pen ketheklong alam abang ke. Exam ahut pusitame exam ahut abang ke alanglitum nangchedodunde. Alangtum ke marksheet si langlong chotji. Setame dak abang ke alanglitum amek renglor pen theklonglo je nesopo ba nesopi ko-ansi performance keme ma, ba ko-ansi ketheklo ma, kekan ko-an tong ketheklo ma, kelun ko-an tong ketheklo ma. Ladaksi alangtum theklong dak. Lalo, Karbi Anglong angkangpi aphan neli isi message mate lam kejai kangtung mate choningri kangtung lapulo. Je Teachers Day ke aningkanvang ta vangbom. Aningkanvang ta dobom. Lasi aningkanvang sitame ansose si parents aphan ta kehang nangji aphansi bor-i nangji. Athema non hejong neli pulo. Je alanglitum osomar atum aphan ke face to face mate amek renglor pen ketheklong ke ladak helo. Lasi Teachers Day pusitame choningri nangji a-parents atum aphan ta vang nangji pu abang ke. Lasi adim ta the-o-e lapen pan comfortable kali amatsi hoi pini abang ke a-parents atum kom haklo mane. Sitame nelitum bor-i ponji mo aningkan kaprek kaprek pen ke ansose si pathe ponji pu. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun pon thekji aphan Langhin KSS Havar Amei atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Chiti niphai pho arni Jaipong ahithi along Tirikam Amei keseng pon. Langhin KSS Havar Amei ameiphu Prahlad Tokbi pensi mei chepahemphu pon lapen konchunbang Ramsing Terang pensi mei kephat alamthe jai pon. Labangso amei along alihi aman pen EM Bili Mohon Khaklari, VDC a-chairman Kiron Tokbi lapen kaprek kaprek man pen ketum ta chetongdun. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon pachun pon thekji aphan Tirikam Amei ameiphu VDC a-chairman Kiron Tokbi aphansi arpu pek pon. Lasonsi Working President Longsing Hanse, dun ameiphu Kensing Teron lapen Sarmung Rongphar, konchunbang Bharat Bey, rap konchunbang Aprilson Tokbi, Rensing Tokbi lapen Finance Sub Committee a-chairman arpu EM Billy Mohon Khaklari laso along kecherapdunji aphan a convener VDC a chairman Kiran Tokbi atum aphansi arpu pekpon. Lasonsi mesen pen ketalon pachunpon thekji aphan arpu kedo-an sitame arpu chepekponsi labangso tirikam amei keseng mesen pen pachunpon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Festival kebiji aphan nelitum arsi senglo, lasi neliphan meiphu arpu nangpiklo. Lasi laso meiphu arpu pen nelitum nangcherap chetoji aphansi sob aphan ta ilitum song dhorom chipupepin pen ilitum akorte lapen ingjir atum aphan chehanglo pini. Lasi ilitum pini Langhin Zonal Festival kebi ke ilitum Jaipong alongsi first time lo ilitum dak Jaipong alongsi bipo. Lasi un-an abang ke media korte atum aphan ta ya laso pachingdak ponji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen ke kethe keding atum aphan ta choningrilo un-an abang cherap chetoji aphan. Lasi neli ahin pen ke la-an pensi pangkok. Itum okor la Salor Jaipong pu alam kalilo, nelitum la Langhin, entire Langhin kedo-an a-Karbi atum aphan anke Dendaghat punon, kiba, Samelangso apar punon, lapen ke Salor apar punon, ilitum jutang pulote sopta chinghon, lasi laso jutang kachinghon alam pen ilitum abang ke un-an abang ke cherap cheto nangpo pusi neli ahin meiphu pen ke choningrilo. Lapen pining ko-an ajun chetongji kecheng? Nelitum non isi average enlo alanglitum aphan isi arjulonglo. Pining first ilitum la zonal la unit kachetongji abang ke nerkep ansi chetongji pusi neli ahin pen arjulonglo. Neli choro kangtung Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli leadership along kedo ajoine lapen ke choro kangtung Central Committee along KCS a President akehai Chandra Singh Kro, alangliphan choro kangtung, alanglitum kematha aklong kele ajoine penang an ke Langhin arat atum aphanta ilitum dak Zonal Festival kepaman ponlongji aphan alanglitum kematha aklong kele ajoine nelitum Langhin arat a-Karbi hoi alanglitum aphan suri suri akero pajirlo. Lapen kevangjilang arni ke nelitum kadokave ladak Langhin along kedo arat kedo-an a-Karbi pupe, a-Parok pupe, a-Boro pupe, dak kedo-an aphan itum kadokave cherap cheto pen labangso asai itum kepachun ponji aphan kadokave itum cherap chetopo pusi nelitum arnam along tame ahirjume chohang ponpo. Lasi kevangjilang arni ke kadokave neli dak message kipi kangtung, kadokave dak Langhin along kedo arat an penap pen mar itum sai angdeng cheklem ponlonang, lapen kevangjilang arni mesen pen itum pachun ponnang pusi neli lamthe ansi kangtung. Okay? Kedamtang Chiti niphai pho arni Lothanbang arani labangso arni pachetongdun pensi Mohon Hanse bihek pen Inglong ahavar Sarihuti along Varphrok LP School along lo kacharlidun cheng along Lothanbangphu mate Varphrok LP School along headmaster Niram Ronghang henlo. Lasi lapuson lo kethan kepathek cheng abangphu aphan semi Mohon Hanse aning keme aning kangsam pen headmaster Muniram hem an humri damsi karcho dam. Nangkan kethom chot chot an klemlo chepan mat thupo. Aphi si council en thulo, thuthe khobor longlo, tal bihu pidun thutsi ako appointment nangkele ke Varphrok LP School lo. 1973 ningkan January lo. Ha. Lapen ningkan kep sose chot an dolo, hadak pen transfer chehangsi ako dak Santilangso LP School vanglo. Dak pen 2010 aningkan retire detlo. Lothanbang atum henlo man pen kethe kangtui nailo, athe Lothanbang atum chepadu pen ajoksi monit atum doctor, engineer pen chenglok kaprek prek man pen kethe kangtui anghoi an semi chepalongdun longlo. Lasi non ove kimi atum pen semi kaike semi thanbang atum aphan ke chitengni nangne lapen man pen semi piver nangji pusi Mohon Hanse pen pachini pon. Charli, Varphrok along ko sreni charlidun cheng laso asor alongsi charlilo. Lasi penang apor ta neli chevangji aphan matha sita neli hem siksa keso pini neli kedokok ajok vang thekthe. Si pining abang ke asapso varsai dum si neli chevang. Thang ajat ta vanpi mudet sita alang abang ke retired tangta ningkan kep ne sose lo bon. Seta Teachers Day pulote, teachers pulote ke okol keklembom atum aphan le man kipi nangji pu kali. Keklemkle ba keklembom atum aphan ta teachers pulote man pi nangji, la-an te ke paphrangdun thekthe. Lasi non kethurmi ove kimi atum ta amena mena teachers ba kaprek a teachers pu aphan an pulote man pi, chipi thek nangji. Nelitum ahut ke sar aphan jongsi chetonglok pote nudeng chiko vekvek ta nudeng pajonji. Cycle solai vekvek ta sar chetonglok te cycle pen asunji lason mati. Seta non lom ove kimi atum lahai ke theklongle. Lasi non kevang ilang a message kipi kangtung ke lahelo, non kecharli mi osomar atum abang teachers aphan ke man kechipi na abang ke kenangsot. Lahelo. Te sir nangli, alangli alongsi Ronghang sir alongsi nangli lo charlidun kechengsi pulo sitame halaso ahut nangli kecharlidun cheng pen nangliphan akanghon pu ason do ma nangliphan? Kadokave student aphan pen te nangliphan nanghon muchot lapuson la nangli chetheklong ma? Laso abang ke sir akanghon abang ke kadokave ta isivet. Seta neli ta nening chingsamlo, kadokave student aphan ta sir ta kachinghon ajoksi penang an paphrangdunlo. Ahelo. Te nangli ta chuning lom ba aningkan kaprek sitame lapuson alangli along nangchetong Teachers Day arni nangli man pen chipi lapuson ta do ma chuning lom pen ta? Do. Ani, mane, lason nanglitum aphan ke, kehang ke ave seta neli vangvang. Lahelo mane ining abang ke tengne ne det mati. Kalang. Methang kecharli cheng sir pulote ining si dover. Lason lo pen inut Borbora sir inut do, labang ke pining non hajong nang nangchevoi pilo hadak ta kedamji aphan ning hang seta nangchevoi piji apot neli ning oipik lahai. Tangte la non nangli kedo adim lapen Neli kechethan pon ateng abang ke aphrangsi ke Warphrok a-school alongsi keklem lapen aphi thusi Sangtilangso school alongsi alangli keklem thu lapen Sangtilangso school along ansi alangli retirement ke-enlo. Pen alang PDCL atum pen me rihing kachethor arat atum aphan smart meter kipi aputhak ongdung smart meter ke-en arat atum pen smart meter aphan ning angsamsi chepaklang ponsi chesong pon rentilo. Lapuson thakthaksi Bokajan AYCP atum pen chepatirpi ponsi Bokajan APDCL asai hem along smart meter aputhak kachesong asai kedeng pon. মুৰ্দাবাদ। অসম চৰকাৰ মুৰ্দাবাদ। অসম চৰকাৰ go back। অসম চৰকাৰ মুৰ্দাবাদ। শক্তি বিভাগ মুৰ্দাবাদ। Non akimi smart meter alar mute aphrang aban abang meter box abangsi rat atum aphan pithu nangji pusi AJYCP atum pen tokjir alo sitame SDO APDCL Bokajan aphan pinpur alo pajir pon. Smart meter mate diesel meter akele abill kebatpik ajok pensi kedukdet arat atum pen sung pon nanglo. Lasi prapjin pen akimi smart meter alar abangke aphrang ateng pen meter box si rat atum aphan pipon thui nangji pusi AJYCP atum pen pachini pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ, দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম, সদৌ টাই আহোম ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি আৰু স্থানীয় সংগ্ৰামী ৰাইজৰ জৰিয়তে আজি আমি অৱস্থান ধৰ্মঘটৰ জৰিয়তে আমি চৰকাৰখনক জনাব বিচাৰিছোঁ যে APDCLৰ জৰিয়তে এই BJP চৰকাৰখনে যি স্মাৰ্ট মিটাৰ নামত যি খাটি খোৱা মানুহৰ যি সাঁচতীয়া ধন লুণ্ঠন কৰিছে, এই লুণ্ঠন প্ৰক্ৰিয়া অতি শীঘ্ৰে বন্ধ কৰিব লাগে আৰু অতি শীঘ্ৰে স্মাৰ্ট মিটাৰ যি গ্ৰাহকৰ ঘৰত সংস্থাপিত কৰিছিলে, সেই স্মাৰ্ট মিটাৰসমূহ অতি শীঘ্ৰে উঠাই নিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু আমি চৰকাৰখনক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে যি পূৰ্বতে যি ডিজিটেল মিটাৰ আছিলে, এই ডিজিটেল মিটাৰকে আকৌ সংস্থাপিত কৰিব লাগে। কাৰণ চৰকাৰখনে আঁচনিৰ নামত যি শোষণ কৰিছে আওপকীয়া কেনে খাটি খোৱা দৰিদ্ৰ মানুহৰ যি সাঁচতীয়া ধন তেওঁলোকে কাঢ়ি নিব বিচাৰিছে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীৰ লগতে অসমৰ শক্তিমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে। সেইকাৰণে পুনৰবাৰ এই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে হওক আৰু লগতে শক্তিমন্ত্ৰীক আমি সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি জনাই দিব বিচাৰিছোঁ যে ৰাইজক শোষণ কৰা, লুণ্ঠন কৰা বন্ধ কৰক আৰু আঁচনিৰ নামত কিন্তু শোষণ আৰু লুণ্ঠন কৰাটো যদি অনাগত দিনত চলাই নিয়ে এনেদৰে, তেতিয়াহ'লে ৰাইজ কিন্তু ৰাজপথলৈ আকৌ ওলাই আহিবলৈ বাধ্য হ'ব। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.